Şimdi restans kablolarını çıkarttım. Galiba bunlar. Şunları çıkartmıyorum. Beraber fişi takalım. Kaçak akım rölemiz atacak mı? Vallahi atmadı. Aha, çalışmaya başladı lan, dur. Oğlum manyak mısın? Ne oluyor buna lan? Oğlum motor, Allah Allah, restansı söktüm. Manyak, çalışıyor bu ya, Allah Allah. Ne yapmam gerekiyor şu an? Restansı devre dışı bıraktım. Soğuk suyla mı yıkayacak şimdi bu? Galiba soğuk suyla yıkayacak. Kapak çık, arkaya takmadım da sıkıntı olur mu acaba? Sıkıntı olabilir. Şimdi ben isterseniz prizi çekeyim.